ibá The Voice of Rohingya. Rohingya hóbor fúniya ókkolore salamoti di agbarai luwa zar. Aijja roibar, Ogostor 31 tarík, cone 2008. Rohingya radio programor dusra hissa loi onorar khidmotor maze fitino házir óilam. 88-or 20 bosóri salana din. Bormat foitte bosór Ogost macor 8 taríkot dimokresir cóhid ókkolólla ekkán foitfurani din hísafe mane. Zitaráre 1988-or maze hókumotor militariye dimokresir hókolla dabi gorér buli taráre guli mari mari félle. 1988-or Ogost macor decór kune kune hár tobkar manúic dimokresir hókolla nizor nizor górottí niyoli háli áte rastat aigiyé goi. Hás gorí decór razdháni Rengunot lak lak manúic, iskulla fuain, sórkari soijja, dhaktor, injiniyar adde fungri ókkol húdda militari hókumotor hélaf nara lagaiyé. Hítarare Jeneral Ne Winor militariye hókumote honó ador doiya sára endilla gorí guli maijjé de hókumotor hísafe 3000 manúic beguná mori giyé goi. Bazo hísaf motabek 10,000 foijjonto mori giyé goi buli hóbor asé. Í mora manúic bekkúnore raite raite sáf gorí hoçé gaeb gorí félle. Nam nicán no táke fán sáf gorí dúi félle. Jeneral Ne Wine 1962-ot dimokresi sórkar sabek president U Nutti hókumot hári loi 1988 foijjonto 26 bosór hókumot goijjé. Ne Winor 26 bosóror hókumotot decótti tamam gair mulki haz karbar goróiya ókkolore bair gorí diyé. Gair mulukor sáte tamam taallukat hótom gorí féli diyé. Decór maincóre bidecót zaito no de, bidecór maincóre decór bútore aito no de. Ei 26 bosóror bútore cúnar decóre sátar dec banai félle. Ziyóttor maze Ne Wine hókumot hárilor, híyottor maze Bormar thiañr dam beci uore accíl. Amerikar 1 dholare bana sairgúa thiañ diya foitto. Yá fúno, Saffron Revolutionor foila bosóri jolsa kaem goríballa koumor toiyari. Septemboror 27 tarík 2008-ot maze Saffron Enkelab borabor ek bosór furaibó. 2007 Ogost macot hókumote petrol telor dam dui gun tulí donor baade garir keriya, soilor dam, háibar tel, mas, gusta adde tamam cisor dam ókkolo dhang gorí okkoibare dui guna uçí giyé goi. Decór manúic háito loito ót biyót ói giyé goi. Hétolla awam maincé telor dam homai diballa rastat niyoli nara lagaiyé. Hókumote ehetejaj goijjé de hítarare hókumotor sáñt dóiya hoóle bicí mairdór gorí iskulla fuainor gongsong ókkolore dóri loigiyé goi. Héndilla awam maincóre rastat ehetejaj goijjé buli zulum goijjé de híyanolla Bormar fungri ókkol bicí naraz óiye. Hétolla honó honó zagat fungri ókkole rastat niyoli hókumotore narazogi zahér goijjé. Bazo zagat maze thóur ókkolore hókumotor sáñt dóiya ókkole baza diballa kucíc goijjé, bazo zagat dórafora gorí ar bazo zagat januaror dhoilla baní maijjé. Zeéñtte í mamela bekkúne hoói faijjé, decór tamam fungri dola ói Saffron Revolution cúru gorí diyé. Tarár fúañti lak lak manúic ehetejaj goríballa mili giyé goi. Hókumote ei toóñca dekí hókumotor hoillar bútore bak góli giyé goi. Saffron Revolutionor maáni cúnali enkelab. Hókumotore awamore gosái diballa dabi tulí dóijje. Hétolla hókumote dhore cúnali enkelabore nisto nabud goríballa militari hóolore hókum di félle. Militarir wahaciyana karwair zoriya í enkelab fúa borbad ói giyé goi, kamiyab ói no fare. Montor Bormar hókumotolla í enkelab fúa eén eggúa bicór gaa boni giyé goi de, ze bicór gaa hámica bái bái táibo. Pakistánor hóbor fúno. Janab Parvez Musharrafor estefar baade Pakistánor hálot. Gelde Ogostor 18 taríkka agor jeneral janab Parvez Musharraf presidentor zimmadarittún estefa di félle. Híyar baade loti bekkúnor ekkán sual óiye de, Pakistánot mustokbelor maijjé ki ki óito zar. Pakistan Peoples Partyr Carik ciyarmen janab Zardari ar dase Pakistánor Muslim Ligor sordar janab Nawaz Corifor sáte wada óiye de, zodi President Musharraf sáb zodi estefa di féle, híyar baador 24 góntar baade joj ókkolore dase nizor zagar mazé ódode bohál goríballa hotá asíl. Montor Zardari sáfe héndilla no goré. Hétolla Parvez Musharrafor estefar thík ek háftar baade Agostor 26 tarikká ettehadi hókumotor córikdar Muslim Ligor sordar janab Nawaz Corife hókumotottún alok ói giyé goi. Hókumotot ehón bana Peoples Partyr fúañre guragara duwá uggúa party roói giyé goi. Jeneral Parvez Musharraf 1999 mazé hí oktor sabek Prime Minister janab Nawaz Corif sáfore hókumotor toktáttún dhékka mari lamai diyére góror guccí thíyare bañdí Saudi Arob duñrai diyé. Baade janab Musharraf hókumotor kursit boói gel goi de ar lamibar honó hotá nái. Hóiddome dimokresir kúcbo hotá hoói hoói amam maincóre kualor gám añçú añçú gorí féille. Sámme Septembor macór 6 tarikká president basabasi óibo. Pakistánot 60 bosóri tarikot militari ókkole honódin dimokresir hókumotóre cúndoijja gorí dec salaitó noóde. Hétolla tamam duniyar maincé ekkán nuclear power asé dé decót dimokresi hókumot uggúa aiyá saá bóli dorhar buzé. Septemboror 6 tarík baade Pakistánot dimokresir hókumotóre basai faribó né bóli hí sualor juab fán di faribó dé fúda mustokbel. Aijjar hóbor fúrai giyé goi, ekkán zoruri elan fúno. Ó Ruáingga zati ókkol, duniyat ze honó koum nizor zubanoré lekí fori faribó, hí koumoré honíkka borbad gorí féli nofaré. Hétolla añára bekkúnor zimmadari óiye dé nizor fuaindóre nizor zuban lekáfora cíkaibálla. Aiyó, añára bekkún mili Ruáinggar zubanoré lekí faribálla kucíc gorí. Khuda hafez. Arkan zindabad, Borma zindabad.